Қағали Мағатаев, 30-дан асып барамын. Махмуд Намазовтың әні. Көңілді кеш болсын ағайын. Шап көлеге Алматы! Жүрек! Шашымның санап арағын, таңырғай берме қарағын, сан олы басқан нарадын, отыздан асып барамын. Жүрт! Шап, шап, шап! Қашықпын бала күннен Жаным менен сүйемін Сүйген мен жанарымен Қашықтық бі қарағым Қашықты ола білге Қуанып кейде қаламын Қуарып кейде қаламын Қардайған ата анамен Соңынан еріп барамын Солайда солай қарағым Көңілдің таппай қалауын Жаспын жықпай жалауы Отыздан асып барамын Шап! Жүрек! Көңілді! Жүзіме неге қарадың Солайда солай қарағым Отыздан асып барамын Шашымның санап арағын Таңырғай берме қарағын Сан олы басқан нарадың Отыздан асып барамын Қуанып кейде қаламын Қуанып кейде қаламын Қардайған ата анамен Соңынан еріп барамын Солайда солай қарағым Көңілдің таппай қалауын Жаспын жықпай жалауын Отыздан асып барамын Алтыным, алтындай болып жарқырап жүріңіздер.
дегенде жастарыбыздын урматтары. Көңілде болабыз. Таң етеннен сәлем салып тұрсын дейді.